Kotahi rā i muri mai i te whakamanatanga o te Ture Takutai Moana, e mea ana te iwi o Ngāpuhi kua rite kē rātou ki te haere ki te kōti ki te whawhai mō tō rātou mana motuhake ki ētahi o ngā takutai moana o tō rātou rohe. Kei a Irena Smith ngā whakamārama. Koinei ētahi o ngā takutai ka arataki i te kōkiritanga o ngā iwi Māori i ā rātou tono ki te kōti. Ko rerekē mātou i te haere i a ia tonu nei, i te mea ko ngā, ko, ko ngā takutai i roto i te pē o Te Whairangi me roto o Hokianga, kei roto tonu ki ngā ringaringa o te ao Māori. Nā, e haere ana mātou ki te kōti kia whai taitara e mātou ki ēnā, ki ēnā takiwā. Ahakoa kāore a Ngāpuhi e whakaae ana ki ngā wāhanga katoa o te Ture Takutai Moana, he pai ake te iti i te kore. Mōhio ana tātou katoa, e kore rawa e tutuki te ture kia huri ki tā te ao Māori tūmanakohia te katoa, Engari, me wāhi ngaungau, me wāhi ngaungau, ka tae ki te wāhi i hiahia ai tātou katoa te ture kia tae. Engari anō mō ngā iwi o Te Tauihu o Te Waka a Māui, te rohe i pupū ake ai tēnei tautohe, kua ngaro ō rātou tika, tā rātou mana ki te takutai moana. Under the last 200 years we had more rights and then they changed the act and now we've got to prove we have a right to it and we've always had it. Hei tā Fred, kei te whakakotahi ngā iwi katoa o Te Waipounamu ināianei hei whiriwhiri he aha te huarahi whakamua. I cannot say that with any certainty that we will be going to court, but there will be ways we will be trying to work it. Heoi, kua tīmata kē a Ngāpuhi ki te kōkiri i tā rātou take, me te mōhio ehara i te mea mā rātou anake hei utu. Ko te taunga o ngā claim, o ngā claime mō te takutai kei runga i ngā pokowhiwhi a te Karauna. Mā te Karauna anō e mea ei, ora kounou ō koutou tikanga ki konei i te mea te ture, te mea, te mea, te mea. Engari i te mutunga, mā rātou anō wēnā whawhai e utu. Ahakoa kua tau tēnei ture, he whawhai hou kei mua i te aroaro. Irina Smith, Te Karere.